ollut 10 minuuttia tämän aika ja mä en näe yhtäkin tankke. Kello 3.52. Sorry, homne crossfit tuleb heavy. Mä oon alas mäkki. Niin, Viki, oot sä valmis Eesti YouTubeen comebackiksi? Rahval on kysymys, että minä olen nende eestkoiste praegu. Niin, Viki, toinen, miksi sä frätti tikäis? Tere hommikust! Kuitenkin sattui sinne minun hommikuseksi, tänään on väga eksoottinen ja kallis, kun mä praegu vaatasin sitä. Ma ei tea, kuidas teiega, aga minu elukogemus on näidanud küll seda, et selle aasta jaanuar ja isegi pool veebruari ei läinud nagu absoluutselt arvesse. Ma olin konkreetselt lihtsalt going through the motions. Täna on 22. veebruari, ma alles nagu viimased nädal aega olen olnud üldse motiveeritud, et nagu omal initsiatiivil midagi teha, mitte et ennast sundida, ma tean, vau. Wow. Ma armastan lõhevõikut, aga miks sellega on alati see, et sa mõtled, et sa võtad väikse ampsu, aga siis see lõhe on kõik connected to each other ja siis järsku sa sööd terve saia korraga ära. Olso, täna hommikul ma tegin natukene detektiivitööd, sest kui mina läksin eile magama, oli see koht siin puhas. Ma tõmbasin ta eraldi lapiga üle ja läksin magama. Hommikul, mida ma näen? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja veel terve hunnik saiaporo. Minu esimene mõte, who cooked here? Ja siin mul tuli meelde, et selline mina. Sellepärast, et eile öösel mul läks tunniks ajaks lambist uni ära. Kell 5 hommikul. Ja mida ma tegin? Ma sõin juustusaia. Miks su käed nii samapäraselt risti saad? Sest mul on väike saladus. Ja see on milleks siis? See on Eesti Vabariigi sünnipäevaks ja ma viskan selle kõige ilusamale mehele, kes kõnnib siit mööda. Kuulsid, Martin, jah? Me oleme reporting live Inglise College East. Nagu te näete, midagi ei toimu. Mina ellasin, et see on ikkagi nagu weekend festival või beach grind, kus nagu show kogu aeg käib ja siis sa tuled ja lähed, millal sa tahad, aga tuleb välja, et... David Guetta jääb hiljaks. David Guetta jääb hiljaks, Zara Larsson cancelis oma esinemise ja Eesti Vabariik on küllaltki täpne, sellepärast, et ainult 10 minutit on veel aega ja ma ei näe ühtegi tanki. Ma kuulen, et juba laulud käivad. See tähendab, et kuskilt on start alanud. Mida ma tunnen, et nagu on puudu hetkel, on üks Eesti lipp. Et tõeliselt nagu recreateda seda core memoryt, mis mul vanaisaga oli siin. Ma armastan neid eestlaste külmasid pilke, kun nad näevad, et keegi üritab God forbid head sisu Eestis teha. Jumala eest mitte. Ja see on ka mu point oli see, et mul on üks puuduks Eesti lipp. 5, 6, 7 ja... Oota, tädi, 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 tädi. Pere kaitsel! Kui tavaliselt meeldib mulle pühapäeviti rottida konkreetselt oma diivane peal, vaadata terve päev sarja, tänane pühapäev on natuke teistmoodi. Kuigi, ütleme, ma olen enne ka pühapäeval trennis käinud, me läheme täna trenni, aga meil toimib. Miks sa naerad? See on nii unhinged. Ma tean, see on nii all over the place. Meil on MyFitnessiga koostus nagu trenni üritustana, kus ma sain siis 10 oma jälgijat kutsuda endaga koos cross-treeningusse. Nüüd, miks ma olen ärev? Number 1 cross-treening. Ma juba kardan, mu jalad juba värisevad, sest see tundub raske. Number 2, 10 võõrast inimest. Miks nagu päris võõras inimene hirmutab mind vähem kui võõras inimene, kes ma tean, et tuleb nagu minu pärast? Ma ei tea, miks on veider kontseptsioon. Ärkan siis mina hommikul sõnumi peale Lauralt kell 3.52. On saatnud Laura mulle sõnumi. Selle peale ärkan hommikul. Mis siin siis on? Mis meil on? Meil on pilt Nublu ja Gabrieliga. Ja kiri, sorry, homne crossfit tuleb heavy, ma alles mäkki. Ja siis ma olen 8.47 tälle vastanud. Mis võtsid? Pommakas 101. Kõike nagu nii me teeme. Ma arvan, et tuleb päris põnev, sest teised vist ei ole käinud selles trennis kunagi. Higistavad ja ma arvan, et naeravad väga palju ka. Ma olen su 10 tundi tagasi kojule.
sen, eli yksi burpee. Mä lopetsin kõige tugevamman ojeral. Kuidas kommenteerit trenni? Maitsev. Väga lõbus. Lae. Vastupandamatu. Enesületus. Väsitav. Energiline. Intensiivne. Oli väga inspireeriv. Higine. Kuidas sulle tundus kõrvalt? Hea, lihtne, liiga kerge. Ei juhtu iga päev seda, kui mind kuskile podcasti külaliseks kutsutakse. Ja muidugi Murphy seadus, mis juhtub, kui see päev kätte jõuab. Ma ajan kellaajat sassi ja jään peaaegu lootusetult hiljaks. Siin kohal erilised tänud Lauraale, kes mulle viimasel hetkel eks see võileiva kaasa haaras. Kuidas on tunne intervjueerida mind, kui sina oled muidu olnud kaamardega, kui mina intervjueerin teisi? Kas on huvitav? Mul on nüüd selline tunne, et ma saan ka lõpuks midagi öelda. Ei, aga tegelikult ma just tahan näha sind selles rollis, et kui sa küsid kogu aeg, sa nüüd hakkad lõpuks vastama. Ei, see on natuke pingeline, ma hakkan vaatama. Kas see paneb sind mugavustsoonist välja kuidagi? Kergelt, kergelt, aga tegelikult... Seda me tahamegi. Ma kirjutasin Mariale ka, et meie gameplan on see, et Maria räägib ja siis ma õladaga viskan mingi naljaka juttu. Ja see meid on aamiga. Ah. Mina räägin ja siis Laura alati viskab nalja vahel. Ja siis me mõtlesin, et äkki teeme seda siin ka, aga mina arvan, et Laura peab ikkagi ka rääkima. Sa kogu aeg ei saa ka rääkida päris. Okei, okay, super, see sobib hästi. See ta leiab viisin, ta leiab. Ja mingi Laural tegelikult on niimoodi. Teate, mida Epp Kärsin mulle ütles, või? No. Et tema ei ropenda, sest tema hing on, nagu ta ei oska koledate sõnadega rääkida. Ja et inimesed, kes räägivad koledate sõnadega, kuskil on peidus mingi kole tunne, mis tahab saada välja. Ja nüüd sest igakord, kui ma ütlen koleda sõna, ma olen nagu, mida ma rääst praegu tunnen ja miks? Miks ma tahan öelda koledat sõna? See nagu ajakirjanikud on teid kahekesi niimoodi koos püüdnud purki. Ei ole. Või kas me võime öelda, et see on esimene kord praegu? Me võime täieõiguslikult anda Rauno Ruusile selle auhinna selle eest, et sa tabasid ära tühja koha. Ma kindlasti ei ole ainus, kes on märganud, kuidas mitmed Eesti sisuloojad on käinud igasugustel tähtsatel väljasõitudel Euroopa Liidus ja vaadanud pealt igasugused olulisi kohtumisi. Ja mõtlen ausalt, ma tundsin, et täitsa välja jäätune esialgu. Aga tundub, et minu mure võeti kuulda, sest mul on väga hea meel teatada, et just mind on valitud teie teejuhiks Euroopa Parlamendi valimistel. Kõigepealt lähme uurime, millised on minu sõprade algteadmised Euroopa Parlamendi kohta. Mida tead sina Euroopa Parlamendi kohta? Mitte väga palju, aga nii palju kui ma koolis olen õppinud. See on organisatsioon, seal on riigiesindajad, ja mingi osa peab asuma Brüsselis? Sinna valitakse paar inimest iga viie aastagant. Ja see on suur koht, kus tehakse suuri otsuseid. No mul on kõik juba niigi nii sassis. Ma tahaks nii väga aru saada sellest teemast, aga ma lihtsalt ei saa. Tundub, et rahvas vajab asjast ikkagi natukene selgemat ülevaadet, nii et selle nad ka peavad saama. Juuni alguses toimuvad Euroopa Parlamendi valimised, aga astume kõigepealt paar sammu tagasi. Nii nagu Eestis on meil riigikogu ja valitsus, on ka Euroopa Liidus omad institutsioonid, kes asjadel otsustavad. Euroopa Liidu tasandil tegeletakse peamiselt riigi üleste valdkondadega, nagu näiteks kliimaprobleemid, majandus ja ettevõtlus, Ukraina toetamine või küll üldised demokraatlikud väärtused, näiteks võrdsus või sallivus. Laura, millise valdkonna probleemiga tahaksid sina Euroopa Liidu tasandil tegeleda? Mina leian, et tuleks reguleerida inimeste stiilitunnetust. Natukene paremaks keerata. Euroopa Liitu juhtivaid institutsioone on kolm. Euroopa Parlament, Euroopa Komisjon ja Euroopa Liidu Nõukogu. Euroopa Parlament on põhimõtteliselt nagu meie riigikogu, ehk sinna valime meie, Eesti inimesed, endasjast välja esindajad, kes siis saavad otsustada, millised uued ideed või seadused Euroopa Liidus käiku lähevad. Ja valimised toimuvad juba 6-9 juuni. Kas ma võin ka kandideerida? Selleks peab olema vähemalt 21 aastat vana, nii et varsti. Ehk see oli Euroopa Parlament. Seal juures on nüüd veel ka Euroopa Komisjon, mis on põhimõtteliselt nagu meil Eestis on valitsus, ehk neil on täidesaatev võim. Ja siis on veel ka Euroopa Liidu Nõukogu, kuhu meie kedagi ise ei vali, aga mis koosneb siis iga liikmesriigi parasjagu võimul olevatest ministritest. Ja neil on ka oma kindel koht kogu otsustusprotsessis. Aga see, millised ideed või seadused Euroopa Liidus käiku lähevad, on meie enda teha, sest seda otsustab Euroopa Parlament. Ja hea uudis on see, et kuigi kandideerimiseks, Laura, oled sa veel liiga noor, siis oma hääle saad anda sellegi poolest. Euroopa Parlamendi valimised toimuvad 6-9 juuni ja nende lähenedes saad kõik vajaliku info minu Instagrami kontolt. Kui nagu tavaliselt
tuleb keegi sulle külla, siis no mida tuuakse, kui inimene tuleb sulle külla? Ikka tuuakse mingi puden veini või midagi, on ju. Aga alati Victoria, no tal on oma läheneminen, nagu me kõik teame. Nii et seekordne väikene beverage, mida me koos nautida saame, on Women's Balance Yoga tee. Sa tahad mett ka, on ju? Ma panen mett ja... Aga ootaks, tahasid rohkem mett kui eelmine kord, või? Kaks teelusikatäit mett. Ilma kuhjata. Ilma kuhjata. Spetsiifilised juhised. Nii, Vigi, oled sa valmis Eesti YouTube'i comebackiks? Või selles mõttes, et ilmutuseks Eesti YouTube maastikul taas. Kuule, oota, kas meil on vaja kõrgemat tripoodi või? It's giving you chickit praegu. Me tappisime kaamera ja nüüd me hakkame limakollabi tegema. Eesti YouTube core. Viltu ei ole veits või? No, tead, mina pole filmikoolis käinud, Viktor. On parem või? Mina nagu natuke olen filmindust õppinud ja see lõpetati, et kui sa lased niimoodi valgust, siis selle nimi on ülekuulamisruumi nagu valgus. Ja seda küll, ja seda küll, ja. Ja ongi, et meil nüüd läheb siukseks ülekuulamise. Sa valed mulle selle detektori külge selle. Valed detektor, nii Viktoria, miks afratiri käis? Eiga, ma pean tunnistama, et minu kultuurishokk oli suur, kui ma avasin oma Instagrami üks päev. Ja nagu alati, kui ma näen, et sina oled postitanud, ma olen nagu nii, siin on kas mingi väike tore recap või siin on mingi, jah, Back in Estonia vibes, editing, lõpufilm. Kuule, see on mu vanaema serviis, ära kritiseeri. Ja siis ma avasin üks päev oma Instagrami ja seal sa olid T13 korrusel. Ja tead, mis rahvas tahab teada? Rahval on küsimused ja mina olen nende eestkostja praegu. What did happen? Ma pean tõdema, et see ei olnud esimene kord. See on crazy. Nagu sa tead, ma ei ole suur klubi inimene. See ei ole kunagi minu välja pakutud idee, et mis me reede õhtul võiks teha. Davai, näpurätile! Püsti T3! Ja ma olen endiselt karsklane. Kui ma novembris, siis Eestis käisin Pöffi raames, siis ma sain Eskoproodega kokku tööalaselt. Meil oli väike meeting, et arutada potentsiaalsed koostööd. Mulle tundus, et see tööintervju oleks hästi ja et ma sain selle projekti ja siis nad ütlesid, et kui me nüüd koos hakkame töötama, siis sa pead meid tundma õppima, meiega kluppi tulema. See on nii aige. Sest see on osa nende nagu mingi iganädalasest rutiinist. Iganädalane rutiin on käida klubis või? Ma pean nende kuu episoodi tegema ja panema neid aru andma Eesti rahva ja sausot öelda. Põhimõtteliselt ma siis pidin nende seda debüütfilmi monteerima, mis ongi nende elust ja siis oligi, et nii tule nüüd ela meie elu. Me alustasime kõigalt baaris, soojendasime selleks, sest et peod hakkasid ju nii ilja, sul oli vaja kuidagi nagu aega parajaks teha. Look at you! Kuskil pidi ju soojendama. Mingi vinkel või on mingi selline vanalinnas? Mina ei tea. Mina ei käi vanalinnas peol. Nii, siis me läksime edasi halli. Ma olen sellest isegi kuulnud varem. See ei olnud nagu me lähme niisama halli, vaid see oli Pöffi aftekas, aga siis me jõudsime liiga varas ja 12. hakkas ja me olime umbes mingi 12.03 seal mingi laske sisse. Siis läksime T3, seal vist oli Flexe õhtu ja ma arvasin, et... Flexime siin kanalile maini, me oleme frati fännid. Ei, tahtsin öelda, et mina arvasin, et Flex on frat. Ma ajasin, et sassi, sest ma üldse ei ole selle peo- ja klubikultuuriga siin kursis ja ma olin fratist läbi sinu kuulnud ja sätsin mingi 2000-te stiil ja see on üks mu lemmik nagu muusikasanreid, mida kuulata 2000-te pop just. Ehk siis ma olin sinna nagu alati tahtnud korra minna, siis mõtlesin ka, et see on see, aga üldse ei ole. See oli full mingi tekno. Ja siis nad olid liikuma edasi, et kell 2 on stutis, tiphetk, meil on vaja sinna jõuda. Ma olin korra elus varem stuudias käinud ja see oli aastaid tagasi ole Halloweeni peol. Ma olingi seal sõbrannaga mingi 10 minutit ja siis me mõlemad olime mingi, et lähme koju ära. Ehk see oli nagu minu ootus, et ma olingi, et no siit väga midagi head ei saa tulla, eks ju. Ja siis me jõuame sinna sisse ja juba käib mingi single ladies ja sul on ruume tantsida ja ma olin koha mingi davai! Endiselt. Täiskarsklane, ma ei tarvi mitte mingit alkoholi, aga mulle meeldib tantsida. Kuhu mõtlesin, et sa kogu looga jõudma pidin? Et... Frattini! Jaa, okei! Aga ei käinud frattil isegi selle 24 tunni jooksul on ju. Jaa. Oliks, et ma olin seda stutis ja seal muss oli täiega nais ja mul isegi... Ommikuni umbes tantsisime
Ja siis sa tulid, et sa pead veel meie filme ka vaatama ja siis me läksime nende juurde edasi ja vaatsime nende lühifilmid koos režissööri kommentaaridega läbi ja siis oli kell juba mingi 10 hommikul, et nüüd võiks ju süüa, siis veel legeeri brunchile, nii et mingi meik on ju mõmbes maha kulunud juuksed täiesti sassis ja siis nad tahtsid veel juuksi ka edasi minna, aga no vaata, ma teadsin kohe, ei ole normaalsed inimesed. Mul nagu ei vedanud päris välja. See oli võimalt 24 tundi ja siis tuligi see aastavahetus. Nohepeal monteeris me filmi ka, aga... Me tegime tööd ka ja siin juhu, et tutti. Me tegime ju monteerimislaagri minu maakodus. Oh my god, meil oli nii haige rutiin. Nii. See on niimoodi, et sa ärkad hommikul ülesse, sa teed nendega 40 minutit joogat. Ma tahaks küll kogeda, mis tunne on Eskobroodega hommikul joogat teha. Ma oleks nõus nagu maksma pileti eest. Anna neile info edasi. Nii. Et hommik hakkab joogaga, siis nad teevad mulle mingi tervisliku hommiku söögi sellel, kui mina mingi ambaid pesen ja valmis sätin, sest naisena sulle võiks ju aega. Princess treatment, eskumulad teevad hommiku söögi sulle. Lihtsalt nagu uskumatu. Siis hakkame monteerima, iga õhtu tegime sauna ja siis käisime õues kas mullivannis või seal lume sees ja siis pärast sauna vaatsime filmi. See on see, kuidas Eesti filme tehakse. No, nüüd te siis teate. Ja siis tuli see aastavahetus ja mulle ei olnud plaane, neil ei olnud plaane. Siis nad kutsusid mind T3. Nad isegi ei öelnud, et minu meelest, et on frat, nad lihtsalt olid, et me liigume T3. Kui ma seal nägingi seda Villemit ja Karl Killingut, siis ma sain aru, et see vist on see frat, sest muusika oli ka, mingi kolm lugu oli järjest kahe tuhandete pop ja siis ma olin mingi, täna on siin nii hea muusika ja siis mul tuli meelde, siis ma olingi mingi, oh my god, ma olen frati! Mis su üldhinnang fratile siis ikkagi on? See oli uskumatu, sest ma ütleks, et võrreldes mu mingi varasema stuudio ja mingi Hollywoodi kogemusega on see siiamaani olnud mu top number üks nagu klubi kogemus. Ja sellega konkluudime segmendi sponsoreeritud Frattipoolt. Kui sa vaatsid selle video lõpuni ja mõtlesid, et Maria väga tore vlog, aga nagu kuidagi väga hüppeline, siis ma olen siin, et ikkagi vlogi fännidele aru anda seoses sellega, et sellest vlogist läksid kaduma müstilisel kombel mitu täiesti suvalist klippi. See oli behind the scenes minu viimase podcasti külalise Rogeriga, mis oli nii naljakas, nii et mul on sellest just kõige rohkem kahju. Ja pluss see oli mitu klippi minust rääkimas nagu teiega otse, nii nagu praegu. Ja ma ei tea, kuhu nad läksid, aga kuna te olete uut videot minult ka juba nii kaua oodanud, siis ma mõtlesin, et enam ei kannata oodata. Ma valin selle video kokku nii nagu võimalik oli, aga juba järgmine vlog on ahjus. See on juba klipid tehtud, juba kogume materjali. Minu kool on kuni pakatöö esitamiseni üks video teile siin nüüd kuus panna edaspidi. Ja peale seda, kui minu pakatöö on kirjutatud, olen ma freaking peatamatu. Mark my words. Kuna tahaksid nagu uut business plani, siis nad teeksid sellest retriidi ja müüksid sinna pileteid. Minu maakoju. Saaksin, mina rendin pinda, nemad on need kuurud. Täpselt. Nädalavahetus Eskodega Viktoria Villiku maakodus. Ma ei tea, ja mina pean protsendi saama, sest mina tulin selle ideega praegu lagedale.